Halo, apa kabar sahabat sisi lain dunia? Nah sahabat, warga sekitaran perumahan Bumi Tamalan Rea Permai BTP Kota Makassar, Sulawesi Selatan digemparkan oleh kemunculan suara aneh dari langit pada Rabu 27 November 2019 sore. Suara tersebut terdengar sangat jelas dan mengagetkan warga setempat. Tapi sebelum kita bahas lebih lanjut, bagi sahabat yang belum subscribe, jangan lupa tekan tombolnya yang ada di bawah ya. Terus juga nyalakan loncengnya, biar sahabat semua tidak ketinggalan informasi menarik lainnya dari sisi lain dunia. Nah sahabat, bahkan saking kerasnya suara tersebut, banyak pengendara yang melintas sengaja berhenti untuk mendengar dengan seksama dan mencari tahu asal suara misterius itu. Dalam rekaman video yang menyebar luas di media sosial, terdengar suara misterius itu mirip dengan suara burung yang saling bersahutan. Suara apa itu? Tapi tak diketahui suara dari burung jenis apa. Hingga kini belum ada pihak berwenang yang menginformasi suara apa sebenarnya yang terdengar hingga malam hari itu. Wah, sungguh kejadian yang aneh ya sahabat. Gimana menurutmu? Jangan lupa berkomentar di bawah ya.